Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC, ndipo mmawa uno muli ndine Austin Kachipeya. Koma poyamba, nayi mitu yake. President Mutharika watsutsa zoti boma lake likumanga anthu pa zifukwa za ndale. Boma lati lilimbikitsa ndondomeko zachitukuko zomwe zithandize kuti chuma cha dziko lino chikhazikike mwachangu. Ndipo nduna zaumoyo wakhazikitsa ntchito yopereka katemera wa matenda a kolera m'maboma onse omwe akhudzidwa ndi matendawa. Purezidenti wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika, wati boma lake lionetsetsa kuti nthambi zachitetezo zikugwira ntchito zawo mwaufulu ndi ukadaulo popanda wina aliyense kulowerera mu ntchito zawo. Purezidenti Mutharika watsimikizanso kuti nthawi yomanga anthu pa zifukwa za ndale inatha. Purezidenti Mutharika wanena izi mchikalata chomwe atulutsa ofalitsa nkhani za ku nyumba ya boma, mtsogoleri wa dziko linoyu atakambirana kudzera pa lamya ndi purezidenti wakale Dr Lazarus Chakwera. Purezidenti wakaleyu ndi amene anayimbira lamya Profesa Mutharika ndi kudandaulira pa zakumangidwa kwa akuluakulu ena a chipani chotsutsa cha Malawi Congress, MCP, ponena kuti anthuwo akumangidwa pa zifukwa za ndale. Poyankha, Purezidenti Mutharika anakumbutsa Dr Chakwera pa zomwe zinkachitika mzaka 5 za ulamuliro wawo, pomwe akuluakulu ena a chipani cha Democratic Progressive, DPP, ndi anthu ena adamangidwa popanda zifukwa zenizeni. Profesa Mutharika watsindika kuti boma lake lionetsetsa kuti malamulo akutsatidwa pomanga anthu omwe akuwaganizira kuti anapalamula milandu. Iyenso wati boma lake lionetsetsa kuti milandu ya anthu omwe amangidwa ikuyenda ndi kutha mnthawi yake. Boma lati lilimbikitsa ndondomeko zachitukuko zomwe zithandize kuti chuma cha dziko lino chikhazikike mwachangu. Poyankhula mu pulogalamu ya Tikambe yomwe imauluka pa MBC pamutu wa zakukwera mtengo kwa mafuta a galimoto, nduna ya zofalitsa nkhani a Shadric Namalomba yati boma iyika ndondomeko zokhazikika zachuma kuti anthu asavutike kwambiri. Jeffrey Chinawa walemba lipotili. Nduna ya zofalitsa nkhani ndi luso la makono a Shadric Namalomba ati pomwe boma likukonza ndondomekozi, anthunso kuyambira m'manja mwawo ayambepo kukonza njira zabwino zogwiritsira ntchito ndalama zawo pa khomo. A Namalomba, omwenso ndi mneneri wa boma, ati ndondomeko zomwe boma lawo likuyikanso zithandiza kuti mafuta asamasowe, mitengo ya katundu ikhale yokhazikika, komanso chiwongoladzanja cha m'mabanki chikhale chotsika. Tikukhulupirira kuti tikayika mfundo zimenezizo, zimene dziko tikalikonza bwinobwino, anthu kupanga production kapena kugwira ntchito kuzikhala kosavutikira. Tipempheso, chifukwa boma atu silimapanga produce zinthu, boma limangoyika ndondomeko zabwino zakuti opanga zinthuyo akathe kupanga bwino. Monga nenera muja, forex ipezeke, ngongole ku banki zizipezeka, anthu ma skills taphunzitse achinyamata kuti no ntchitozo akagwire bwinobwino zamanjazo, iyayi, ma intaneti zipezeke, njira zamakono zipezeke, zonse zija, kuchipatala zonse zipezeke. Koma ogwira ntchito amene amapanga zimenezo ndi ma private sector, anthu a business. Timati titero, tipempheso kuti tsopano a business, bwerani mupange ma business osiyanasiyana. A Said Jackson ochokera ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi College of Accountancy, MCA, omwe anali nawo mpulogalamuyi, alimbikitsa boma kuti liyike ndondomeko zolimbikitsa ntchito zopanga ndi kutumiza katundu kunja kwa dziko lino. Masiku apitawa, bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority, MERA, lakweza mitengo ya mafuta a galimoto. Jeffrey Chinawa, MBC, Blantyre. African Development Bank, ADB, yayamikira ntchito yabwino yomwe unduna woona kuti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi, ana, ulumali ndi zosamalira anthu ikugwira bwino ntchito mdziko muno. Zambiri mulipotili. Mlozo wa bungwe la African Development Bank waunika mmene mayiko akuchitira poonetsetsa kuti pasakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi wa mchaka cha 2025 wasonyeza kuti dziko la Malawi ndi limodzi mwa mayiko omwe akuchita bwino kwambiri pa nkhaniyi kuposa mayiko ambiri muno mu Africa. Mlozo wasonyezanso kuti dziko la Malawi likuchitanso bwino pa nkhani yoonetsetsa kuti amayi akupeza mwayi wa chuma chotukulira miyoyo yawo. Koma ngakhale zili chomwechi, lipoti ili laonesanso kuti mbali yoonetsetsa kuti amayi akupatsidwa mwayi wokhala nawo maudindo akuluakulu ndi mbali imodzi yofunika kuyilimbikitsabe.